Leishiya Tangkhulnaobing, nathum saikorali The Talk with Sorinthan Haorei wui kathar episode hili welcome sāluishitda leiya. Aja ithumna ringphālāk kahai, interesting sālāk kahai, kala kannalāk kahai maram akhawui chānphai sāngarumphai sāra. Ithumna theichiya, ithum Tangkhulnaobing hi Nagawui cause li ithumna atam chida katom mida khaleiya yur akhana. Ithum Tangkhul ngaseng senglala, ithum generations khangateiwui alungli, aja ithumna Tangkhul khanuithotbing hina Nagawui maramli kathāda phaningli, kathāda theikhuili, kathāda leilikhala kaji maramli teomeikha chānphai sāngarumphai sāra. Ithumna theichiya aruihon atamna khangacheiwui alung hili, ithum Tangkhul khanuithotwui, ithum khanuithot ngaseng senglala, matailāk eina Gen Z bingwui alung hili, ithum identity crisis khalei thāda kachungkha leida lei chi ithum chānphaila sāngarokda leiya. Ithum Western civilization kharāna, or Korean culture, or Japanese culture kharāna ithumwui identity li kachungkha affect sāda khalei thāda theida lei. Ithumwui chānhan lāhanli, ithumwui shanvai chonvaili, ithum kashakzāli ranu, ithumwui Naganess, Naga kaji, Tangkhul kaji hi diminish sāda khalei shimān mamān thāda theida lei. Hiwui alung hili ithum khanuithotbingna khi sālaga ithum khalatta kathāda preserve sālaga promote sāsi, ithumwui culture hi, ithumwui identity hi, ithum machut hi mashimānkhavai ithum kathāda sāra, khi sāda lei, kathāda khi sāngayi, kathānabingna khi sāmi kaphāra kaji maramli aja ithumna thukmeida chānphai sāngarumphai sāra. Kala chānphai hi mathāmeida thukmeida sāpaikhavai da aja khanuithotwui lungli theithangmeilāk kahaiya, special sālāk kahai guest khani rāngarumda leiya. Anili ina introduce sāmika, kala welcome sākhuida chānphai hi maron maronda zatvākhavai sāsa. Rimeikapta ina introduce sāmika, Lashio Shirinmi Atari, kakhane sāda Lashio Zuriyat Raikhan. Ningshi naniwui atam kasak kachungkha leisālala, maram hiwui chānphai sāngarumkhavai invite kasā hi nanina mathān thuthup rākhami vang chungkha ningshiya. Yaruina mathāmei theipaikhavai nani khalatta teokhamanglala brief introduction kha sāmilu, kala ithum chānphai sāngarumphai sāsa. Iwui aming Shirinmi Atari hoya, i arui KTL Excel Higher Secondary School li class 12 tamda lei, ithum inaona. Iwui amingna Zuriyat Raikhan hoya, i Nungshong Khuno khuwui eina, laga aruirui hi i class 12 Sacred Heart wui eina kuplaga pamda lei. Okay. Ningshire, naniwui brief introduction mikahai chiwui vang. Athang ina haokaphokli teomeikha hāngkahai sāda, chili base sālaga ina khare sāda, chiwui nali khangahān sāuka. Ithum khanuithot akha sāda, arui arui hi Nagana kaji, i Tangkhulna kaji, belongingness, sense of belongingness tiak makhalei thāda thei khanuithotwui alungli. Kachikathāli Naga hi khipākhala da khangahān chitharan, mangahānkātheiki kaji khanuithot kachungkha khalei thādala theida leiwo. Chieina nawui theikakhuili ithum khanuithotbing, matailāk eina ithum college li kāda khaleibing, yang high school li kāda khaleibing hi Nagana, Tangkhulna da kathāda khuilaga leikhala, yang Nagawui knowledge, or Naganess hi, yang nawui experience li, nana eyewitness eina katheili kathāda theili do kaji kha share sāngasakngai lei. Iwui eina hānglu jiakhava, Naga, ithum Naga kaji tharan, Naga hi unique sālāk kahai akhana. Yeah. Da hi ithumwui Naga define sālu kaji, kachungkha einala sāpai sāra laga sāla sāshilākdala thāda machuka. Da ithum Naga hi hāngsa jiakha ithum unique sālāk kahai history leilei. Chili ithumwui shanvai chonvai, phanit phanao, kasā kaphā thāda ithumwui katongkha leilei. Ningshire. Yes, important sālāka ithumwui identity, ithumwui unique sālāk kahai haola ranu, pheichak ranu, hi shimān mānda khalei hi ithumwui Naganess hi shimānda khaleina da khui. Aruihon ithum khanuithot kachungkha chi masāthei leilei. Yes, ningshire ina, Shirinmila khangahān sāuka, arui chili ngaraichān nawui experience hi ngatei ngatei ngarokhaokida, nawui theikakhuili ithumwui Naga identity hi khanuithotwui alungli kayākha sense of belongingness leilaga, i khalatta, "I'm a proud Tangkhul, I'm a proud Naga" kaji hāngshapda lei khanuithot matheilikhala, kala khina ithumli impact sākha sāzangngasakla, ithum khanuithotbing khi sāngi, khi kathāda sāzangmeili ithumli chila, nanla kha share sāmilu. Mikumo hi ningkaphaning ngatei ngatei serhaokida, Naga kasāwui ringkaphā theilaga, Naga sāngainai, Nagawui history hi ngateinai, Naga kasā ringphānai da kahāng mi thikla leipamsāra. Kha arui ithumwui context li, hili pamda khalei miwui eina yangsei jiakhava, Naga kasā hi masāngaimei chi, Chinese or Korean kasā sāngaimei thuikahai, i khiwuivang eina hili pharāsangsākhala yang opportunity teonaiva da kaphaning mi akha theikhui jitla. Aruivava ithum movie yanglala, Korean kathāwui yangngaimeihaowa jitla. Tangkhul movie shokka, Tangkhul movie chi khipāna yangrikhala jihao. Thākhava ithum hi Naga sākhangai or Tangkhul sākhangaiwui ningphanin hi maleimeida da phaning china iva. Ara shanvai chonvai kathāwui athang hānghai thāla Western culture na ithumli influence sālaga zatthui mamānhaira, ithumwui identity mang mamānda lei. Chimang maningla ithumwui tui matui yangsa jiakhava, Korean drama, Chinese drama yangserhaida "How are you? Hello, thank you" kathā hiva hāngtheisera jila. Kha Nagamese eina hānglu jiakhava mahāngtheiluiki ji. Nagamese hailāklaga Tangkhul tui hi dictionary eina yangakhava kashāva akha shokta achon, ajakum changla William Pettigrew na haimi kasā. Thākhava chili pākhava ithumna tuiyār makathei thikzang jila. Dictionary hailāklaga Tangkhul lairik yangsa jiakhava ithumna textbook pākhayang atam chitharan chili ithumna meaning makathei chiyākha zang jila. Chitheikhuiki pā maningla Korean tui tamkhavai, Chinese tui tamkhavai pā chi ngarān zatda khalei mi thikla thei jino. Thākhava ithumwui identity pā chili malailaga zatda khalei pā hiva, ithumwui vangva sākazat chiyākha leimarwui da khuiya. Ara shanvai chonvai tui matui chi haisālāklaga ithumwui achei arei hi first step yangsa jiakhava Tangkhul or Naga hi hospitality wui vang eina theida. Ithumliva mi kharā atam chitharan chili, Tangkhulli khavāva kaja shishimkhur khangahān thāda ngahāna, chiwui pao khararchan hāngmikahai chiyākha lei jila. Kha aruihonva ithum hi kachichā shishimkhur rāsālala, shimli rākakha mangahāntheimada room lila kahao, mi rāzangkhava mangahānlākla matheimilākla shokkahai, thāda khanuithot ithumbing hi i zangzangda mangahāntheimada, katharan zatnikla da ngarai kapam chi shokkawo. Thākhava ithumwui shanvai chonvai chi hailāklaga ithum khalattawui control pā chi, achei arei pā chi eina tangda mangda leiakhava ithum hi identity crisis hi mathālāk eina face sāda khalei. Arui aware masākhava ithum shimānhaoki kaji. Kha identity hi matheiakhava yur akha khalei hi saknai da khui jila. Yur akhali identity chi matheiakhava chipat phalungki kaji, ithumwui history chi matheiakhava chipat phalungki kaji, stage li pamda khalei atam hitharan hili phaningkakhui hi darkar sālāka da phaninga. Ithum khanuithotbingna jiakha khararnaobingna matamchitheilaga the blame game ngayo. Khararnaobingna jiakha athumna tamkhami atamli marālaga athumli phāvārala, maningkhava, tamkhami atamli matamshikhuimada hikathā rākashokna kajiwui blame game hi ngayongnao leilakha, ithum yur hi shimānrotpaishina kajiwui malung kharing chiva lei. Chieina kachichāwui role chi ngayongngasakngaiya. Khararnaobingnala tamchitheimikhavai opportunity chi phāmi, kala khanuithot ithumbingnala kali tamchitheili khala yangda phālaga kazat chi sāngasakngaiya. Jiakhava anywhere program akha yurwui maram matuiri chikho jiakhava naoshinao hi chungda mazatsāmara. Khararnao sālala kachungkha marāmara. Thāda, interest leilāk kahai mi akha khani china rālaga mapung phākhangasakna jila. Thākhava ithum khalatta phaning yanglaga, phaningkakhui atam pā chi rāpaitahaira, huinarotpaishina kaji pā hiwui malung kharing chiva leiya. Okay. Okay, ningshiya Shirinmi, aruili nana important sālāk kahai point akha mention sāi chi khikhala jiakha achei arei. Achei arei hi ithumwuili unique sālāk kahaiya quality akha ithumli Varivarana somihai chi shānkhui. Ithumna awo horanli awo ho, ani horanli ani ho, ara horanli ara, achei kachungkha leida khalei hi, Western culture thāli pak makhalei thai. Ithumli ameili amei sā, aktoli akto sā kajida chi shimānmānda khalei chi, thāda wukhananglāka, chikathā chi mashimānsāngaimana. Yes, arui chili, nanina teomeikha mention sāhaira ithumwui Naganess, Nagawui identity. Arui hili akha ina ngahānngaluishi chi khikhala jiakha ithumwui Naga miyur hi unique sālāk kahaiya miyur akha ngasāhaokida ithum hi India li mazangmana kajiwui Naga National Movement hila leida lei. Hi ithum tongna theilei, kha kachunga makathei khanuithotla leilei free. Chia, ithum, yes, since 1918 Naga Club da formal sālāk eina form sākha ithum hi movement hi leirāda khaleina. Kha post ceasefire 1997 NSCN-IM na thānlaga ithumwui Prime Minister level eina chān ngazek zatda khalei hi khanuithot kachungkha makathei thāda theida lei. Chieina kaikhana as khanuithotbing hi ithumwui yurli maleishithura kajiwui chānphai opinion leida lei. Kaikhana, ithumva leishiching lei kho kajila leida lei. Chieina Shirinmi nawui opinion li ithum khanuithotbingwui nationalism, patriotism hi kayākha mathāda leili do kaji chi kha theingai. Ithum yurli leishida leila, yurli kathāda leishida lei, kathāda ithumna katomda lei, or ithum hi chikathāwui feeling chi maleida leida lei kha khina ngasāsāni khala yang chi kha theingai. Athang hānghai thāda arui iwui vangva patriotism kaji hi, nationalism kaji hi, kachichā khalatta Naga sāngaida maleiranglakha chi kharā chiva sakra da khuiya iwui vangva. Yeah. Iwui vang eina hāngsa jiakha, 18 May 2022 thang, Town Hall li Role of Youths in Nation Building da, Tangkhul Mayar Ngalā Longpashina makhokmilaga, chili yurwui kathānabingna rālaga rākhamatui chi, chiwui atam eina i patriotic feeling hi leiphoka. Chili ina word kathara tamkhui chi Pan Naga Hoho kajina. Kha chi ara zatva maman theingaimei mamanda vā jidala. Chili kharā atam chitharan chili mi tarākha rāi, school tarākha eina holaga school wui katamnao tarākha rāi. Chili ningsangda khanganā hi saklāk eina mi hāngphālam kasāki jina. Thākha ithumwui nationality hi question kasā atam chitharan chili saklāk eina leida leida iva khuiya. Ningsanglāk eina nganākhui kahai kaikha china, mathāmeida theikhavai hotkhanā mi tikla zangsāluiki ji. Kha va chili shoida khaleiva, ithumna, ithum kachichā khalattawui freedom ngatangda khalei chili, ithumna maningsangakha, khipāna ningsangmira khalei kajiwui kaphaningva chi maleila. Khararnaobingna sāmida khalei chi, ithumwui vang makazang thāda, theireklaga zatda khalei thāda theikhuiya iva. Chiwui vang eina aruihon khanuithotbing hi nationalism or patriotism feeling hi vātlāk eina leida leimeida da shānkhui jila. Kha ara hi khiwui eina rākhala da ina thāda, iwui kaphaning eina hāngsa jiakhava, khanuithotbing hila theikhui khangai, tamkhui khangai chi maleimeida. Sigui china tara mangaida khavā maningla ali akhara masilaga tara pamli thānmalala mamangna da hānga. Thākhava katamnaopa china theikhui khangai maleilala ali namphu eina classroom li tamchithei sālala or hāngchithei sālala theikakhui chi maleiki kaji. Khararnaobingnala tamchitheimi khavai maleimana. Leisāra, tarākha leisāra kha, general eina yangsa jiakhava, shimlila chikathāwui khararchan masāthura, school lila matamthura, thākhava ithumwui knowledge hi samphang khavai maleimada, china main crisis sāda ithum hi nationalism makhaleina da shānkhuiya. Secondly, nationalism makhalei hi history makathei vang einana da hānga. Ara ithumli history hi ithumwui school lairikli katamla maningthu, or everyday ithumna newspaper pāda khalei, or social media singda khalei hili ithumna ningsanglāk eina or thāda shitsangpailāk eina theikhui kapai apong makhaleiwui vang eina, akha khanimang theikakhui china mashapthukida, yurli leikashi chi marāshungrarthukida patriotism chi maleirarthu ji. Kakathumali mina kahāng da theithangkhameibingna kahāng thākhava, ithumli thānda khaleibing chili mashitsangkhararwui vang einana da hānga. Thākhava hili khanuithot ithumbingli, ya, patriotism wui feeling chi rāngasaksa jiakha, kachichāwui role chi leida leimeida da shānkhuiya iva. Okay. Alright, ningshire. Maisā eina kachungkha mathālāk eina hāngmire, ningshi. Arui ithum khanuithot hi, ya, opportunities, avenues kachungkha khavātwui vang eina ithum matheikhui khararla leida lei. Theikhui mamanlaga, leishilāk eina katomda khaleila kachungkha leipamda lei. Ina ngaraichā question hi churiatlila ngahānngaida lei. Nawui theikakhuili ithum khanuithotbing hi ithumwui yurli leishida lei kha maleishida lei do? Yurwui maramli kayākha mathāda theida lei do? Matheida lei kha, theida lei kha, khina khalei yang jiakha theingaiwo kala ithum khanuithot akha sāda yurwui movement hili kathādala ithum katom mipai khalei yang jila kha theingai. Oh, khare sāda ina hithāda hāngngai, iwui vang eina machuksa jiakha, freedom movement chili, chipa chi ithumla nganuilaga iwui eina ili relate sālei jiakha ila khikha matheikāmana. Thāda mai ishiva Nagava, freedom pailei ko, freedom, awo ina, thāda khararnaobingna, freedom vang ngatangda lei da sāda sākailaga, sākalaga chākha matheikāmana kha rarmeiman, rarmeiman chieina ila khamachuk samphanga. Da ishiwui kathā kachang chi khalei yang, kathā chi khalei yang, ithum hi kathāda leida khalei khalei yang, da machukngasaka. Da ithum khanuithot eina machukkaiakhava mai, interest leishilāk kahai yurwui vang da, chikatmi kahai mirinla kachungkha leipapam lei, aruila chikatmi kahai kajila mi kachungkha leileira, mi chākha khalei thāda, ara thāda pen kahai, san kahai, chirali. Chikathā thāda, ara sanhaira, hikathā mungshokluiki jithai thāda, chiwui ningkaphaning eina normalize sākahai thāda, thāda, leishonki jithāda problem chi solve masāluiki jithāda, thāda leihaoki jithādala, khanuithot hi chikathā khaleila thei. Da ishiwui, hiwui eina yangkhava saklākda khaleina yang problem hi. Kala hi khiwui vang eina rāshokhao khalei jiakha iwui kaphaningli, thāda 50-50 na da machuka yang, ithum khararnaobingla, ithum khanganuibingla, ithum shokrāda khaleibingla. Khararnaobingli hāngsa jiakha ithum khanuithotbing hi khararchan matheimada history. Ila zangzangda matheimana. Ithum history khangahān tharan chākha matheimara kha ishi da tokkhuikaiya, chithāya, chithāya da zatda lei. Sākha ithumwui feelings hi, nationalism feelings hi chungda makārarmana jina hāngda khalei pāna. Da ithum chieina, hithāda nationalism feelings hi hakmeikhavai vang, ithum khanuithotli khuikāmeikhavai vang, ishiwui khararnaobingli, kathānabingli, iva hithāda hāngngai, thāda seminar kathā, workshop, college, school kathāli iva sāngasakngai laga khanuithotli, saklāk kahai yurwui issue hi, mathālāk eina, phaptālāk eina, detail sālāk eina tamchitheingasakngai. Chi maningakha hi phaptānguikahai eina, kachungkha pukhangapai hili kharāna da iva phaninga. Chieina hi mathālāk eina ithum phaptākhavai vang, da khararnaobingli, thāda ithum khanuithotwui eina pongai, nathumna, thāda khamashung chili thānlaga, ithumli, thāda shongfa chi, thāda thān, ithum shurkhavai vang, thāda nathumna phāmilu chi hāngngai. Mashunga. Arui nana kahāng chili, arui khanuithotbingli mathālāk eina phaptāngasakshapsi chiva, phaptāmi hāngchitheisi chiva, ithum khanuithotbingna yurli maktomkhangai, maleishi khavai maram leilāksāmara. Maningla ithumna mathāmakhar theisi, kha chi avenue chi milu da hāngdala. Chi kha. Alright. Ningshira, ina arui ngarākcha question chi Shrimlila ngahānngaida lei. Yeah, sorry. Teomeikha ana hāngkahai chi sāna arui ithumwui kathānabing, mathālāk ithum public leaders bing, ithumwui private sector no, ithumwui government li no, ithumwuili kachungkha okthuingarumda khaleina. Kha mathālāk eina ithumwui yaruiwui kathānabing hina kachikathā apong eina ithumwui Nagawui, athang ithumna first ngazek identity crisis leida khalei. Ithum identity hi mashimānkhavai, mathāmeida preserve sākhavai, promote sākhavai, ithum mathāmeida chi kachichāna phungvāshapkhavai, or arui ithumwui Naga National Movement hi maramlila, ithumna mathāmeida theipailaga, ithum mathāmeida ngasunlaga zatvāpaikhavai hi, kathānabingna khi mai sāmikha phāmeira do, nawui theikakhuili. Khi mai sāngasakngai khanuithot akha sāda. Iwui vang kannāmeithui chi ina athang hāngkahai thāda iwui first patriotic step chi town hall li meeting sālaga kathānabingli interaction program khalei chi iwui first step ngasai. Chikathā interactive program leilaga kathānabingna speech mida khalei chi kahaona chi da yangkālaga khaman chi thāda hāngkhavai makhalei. Secondly, class 10 kāda leilakha atam chili Nagawui maramli ithumli competition sāda, sir nana thānlaga chili ithumwui tamkakhui hi tekmatei china, Nagawui maramli hithāda tamkhuira da maphaning kasā chi, kachangshongli hithāda shokngasakda khalei chi ithumwui vangva life changing akha ngasai. Chili tamkhuida khalei hi katamnaobing mangla maning china ko, khararnaobing, ithumli lairik sāsiteida khalei, ithumwui kasā sāli yangsangmida khalei, kala ithumwui ojābing zangzangda tamkhui shukhuida khaleila. Thākhava chikathā competition hi encourage sālaga ithumwui kathānabinglila hikathā chungmeida sākhangasakngai, kala kathānabing mang maningla contribute sāpaisera katongkhana ya, katongkhana contribute, kateoteo contribute sāserlaga hikathā program chungmeida shok, thākha ithum khanuithotwui vangla chungmeida tamkhuira, ithum khanuithot chungmeida tamkhui atam chitharan chili yurlila mataisangra chi phaninglaga kachichāwui role chi singkhangasakngai. Thirdly, ithum achakum Hebron li camp zangda sir nana thānlaga chila. Camp kazang chi kateihāng china thāda. Ithumna phaning kasāwui struggle chi athumna kachangkhat eina ithumli phaichitheida khaleiwui kachotla ringkaphāla katongkha mixed feeling sālaga theikakhui chi mashānkhararna chiwuila. Mirinli chithāda theikhui tamkhui shikhuilaga yurli chithāda leishira kaji chi maphaningsā chi. Shipai sāngai chi yur chili thāda zangpamlaga zangtheilāk china shipaiwui khaman chi. Chieina chikathā chungmeida sāngasakngai. Khamateli school school lila aruiva chungkhamei hi ithum Tangkhulnaona sāda lei. Tangkhulwui ishi school eina hāngsei jiakha achon thangchang ishi literary meet kasāli haola pheijak zanglaga sāya. Ningshina chi yang, tamkhuina chi, akha khani mang sālala tamkakhui thik lei jidala, mibing chiva haola sātheisangda lei, pheijak sātheisangda lei. Chikathā school school wui kathānabing chinala sāmi, kala ithumwui arui TKS nala pai, ithumwui CSO bingnala pai, ithum khanuithotwui vang phaningmilaga, haola kathā tamchithei zat, pheijak kathā sāmi zat, arui honchang hili Uri Trust Passion makhokmilaga, haola tamchitheida khalei workshop. Chikathā chi chungmeida sāmingasakngaiya. Chili zanghaibingwui vangva, pheikar kha kakhuingasāra da phaninga. Chieina chikathā chi, please, chieina ithumwui vang sāmilu kala, ithumlila opportunity chungmeida milaga, ithum katonga hili pāngsinkhuilaga, hili mathukkhuilaga, ithumwui struggle li ngachon kapai mi ava, ithumwui role ava chi fill up sāmilu da. Sāmingasak khavai, chiva chi sāmingasakngaiya. Okay, okay. Ningshire, kachungkha hānghaire, ishiwui kathānabing hi masāmisāni khala yanghaosei, sāmingasakngai leisāla. Ya, arui chili nana educational tour, Hebron li kazangwui chili experience hi teomeikha share sā, tour yatnala chili zanga, tour kachili. Chieina chiwui experience chi kathākhala jila theingasakngai, i zangzangda ithumla Hebron hi sacred sālāk eina ithumla khayākālāk eina, khayāshilāk eina khuilaga machuklaga, tekmateilāk machuka, concept akha eina vākazang, chili vākazangwui thāda ning ringkaphā chi ngateihāng eina experience sāi. Mi ngateitei experience ngateitei leihaokida, nawui experience la theingaiwa, chili vākazang hi nana phaningsai eina kathākhala, reality eina expectation chi ngarai khangateili kathāli share sāngasakngai. Iwui eina hānglu jiakha, iwui expectation einava thāda ngateihāng leisā jina yang. Okay. I ngayāshong Hebron chi ithum zanga. Ithum zanglaga ngathorshong thuikathei chi thāda, iwui ningli Hebron jiakhava nganuilaga shākha chi, thāda sacred sālāka apam, thāda ngamukhavai thāda apam, thāda train sākhavai apam mong eina machuksā jina wo. Khava i shanaowui unit li, chili ithumli ringphālāk eina welcome sālaga i chili, ithum chili ngasāmkhui. Da chili ngasāmkhui chi ngathorshong kathui tharan, thāda ringphālāk settle sālāk eina khuktinao thāda, ringphālāk eina thāda homely sālāk eina thāda pamsāya athum chi. Thāda ithum, athumli kathei chila thāda feel akha sāngasak chi. Kathāda hānglu do, thāda chili kathei chi ithumwui thola naoshinao luk chungchang sāda. Da athumli yanglaga athumwui committed kasā, faithful kasā, da ringphālāk eina shimli relax sālāk eina pamkapaina kha yurwui vang da, thāda leishilāk eina zatda khalei. Da sāmilākra ithumwui otla akha lei da, da ithum sharukla khuirānana da, zat zatda athumna sāmida khalei. Chieina ilila feel sāngasak jina, yo ila Tangkhulnao, Naganao akha sākachanglaga iwui sharukla khikhala yang, iwui sharukla khikhala yang athumna hiyākha sāmilei yang da ilila feel sāngasak jina. Thāda athumli khayang chi da ringphānai laga ishiwui kathānabinglila kachungkha zangsamphanga, kala mataimeikapta ishi Longvibuli zangsamphanga, ithum discussion la kachungkha kāya, ana da thuikahai mirinwui kachot thāda struggle kasā kachungkha hānga, thāda ithum katamnao ishi kachungkha zanga, thāda katamnaobinglila kachungkha sāzat leira da machuka, i zangzangda ning sākazatla kachungkha samphanga, khararchan thāda motivate la kachungkha sāi. Chikathā chieinala iwui feelings thāda ina NSCN li machuk kasā, perceive sākasā chi ngateimeikharaowui chi kashok eina, thāda ithum ara hāngsa jiakha ithum social media li kazat runo, yaruina khamatui runo, chungkhamei hi zakshi vak mang eina machukta. Chieina iwui thāda hāngngai, mai zakshila kachungkha leisāra, khamathāla, thāda zakshila khamathāla leipamsera, thāda mi akha khanina zakshi da, da katongkha zakshi da maphaningsakngaimana, thāda mi kaikhava chotlāk saklāk eina yurwui vangna da chikatlaga kazat mi leilākda lei. Chieina ithumwui sharuk khuirān chila, da kanmang kasing maningla, kathāda ithumwui sharuk khuirān chila khi leikhala kaji theilaga, ithumla kateonao mangla sharuk hi khuilaga, thāda ithumwui seihā kasā hi ungshungkhavai vang kaji hāngngai. Okay. Ningshi, arui yes, nawui experience chi share kasā chi, excite sālāk eina thei chi, ringphai, mi kateilila chikathā experience chi samphangsakngai. Shimili ina arui tour khavā chiwui nawuilila kaikhangkhai experience samkaphang kathā leila, incident kachikathā leikhala kha share sāngasakngai, maramva hi ithum hikathā zang machirar chi. Chieina hikathā once in a lifetime opportunity samkaphangwui experience hi kathākhala yang hina nawui, kathā do, mirinlila khangachei experience kaikhangkhai samphang leikhava kha theingai ko. Alright, firstly, isho ojāna Hebron li khipāmei zangngaikhala da hāng jila. Chieina firstly ningkahaina, laga excite kasā chang chi ngayāshongna mapikhavāna wo, ringkaphā chang chi, laga bus tonglaga kasāng kazat journey chi, laga ngayāshong vākta. Hala bus wui eina tākazang chi apam chiwui ringkaphā chi kachot katongkha malaishap chila, chiyākha ringphā china wo. Ina kaphaningliva hili Assam Rifles tāna camp sālaga kapam thāda pamleira da kaphaning. Ina athang hāngkahai thāda ngayāshong vāshunghaida chi yang ina matheithura. Kha ithumli welcome kasā chi kachot katonga chi malailaga thāda ringphālāk eina, thāda shimli lummeida khanganao thāda ya chili kapam chi. Chieina ngathorshong kathui chili ithum apam chi theikhuilaga thāda quiet sālāk eina apam ngailāk chi apam ngasāsāya. Ithumna kaphaningliva thāda sāshilāk eina training kathāwui khararchan chi shākha ngacheenada kaphaningna. Kha chi thāda sāi, laga chili zangkapam atam chili, thāda once in a lifetime opportunity, athang hāngkahai thāda mi chiyākhana masamphangranki kaji mirin, Longvi pupamsāya, ithum samkaphang atam chili, chili Adjutant General la pamsā, chili GSO 1 la pamsā, Ladies Unit wui kathān khani la pamsā. Ithum chili khararchan kasā atam chili, khararchan mashālākrang chi chiyākha shā china. Chili kahāng chi ithumwui rai hi khiwui eina ngararkhala yang, ithumwui history hi khiwui eina hiyākha unique sākhala yang chi pheiseya. Chimang maningla ithumwui history mang eina matanghaila, athumna kathāda plan sāda lei. Athumwui plan sāda khalei chi yangkhava thāda ning nganungkhungngai chi, shitsangna chi. Athumna hāngda state da khalei chi, ning kayākha thukda phaninglā sāra da maphaningsā chiva. Da ngateihāng eina pamsālāka. Chieina chili ithum kazang atam chili framework agreement kathā ina thang mention sākahai thāda Pan Naga Hoho hi iwui vangva tui kasar ngasai wo. Kha chili zanghān kakhui tharan maisā eina chitheimi chila. Chieina ara chili zangtheilui. Chieina patriotic feeling hi marnākahaina thāda. Chili kazangwui ringkaphā chi ngateihānglāka. Kala athumna, ithumwui kathānabingna, ithumwui vang kayākha mardangrarmilaga, ithumna hili khikha masāhaila pam, mapamhaipaimara, ithumna ithumwui role lei ko. Artist nilapai, YouTuber nilapai, doctors nilapai, engineers nilapai, ithum katonga patriotic sāpaiya, poem akhali pākhui jinina. Who can be patriotic? Everyone has their role and we can contribute kajiva hi phaninglaga, athumwui khayon mang ringphāhaisa, ithumli khi sāpaikhala kajiva chi, ithumla phālaga chi sāsa kajiva chi tamkhuilaga, the experience chi exciting sānākahai experience ngasai iwui vangva. Okay. Ringphai, niwui khararchan hi nganālaga mi kachungkha yaozangngai leira da shitsangda lei. Yes, arui nanili khararchan sālaga kachungkha theishing kakhui samphanga. Aruina hili naniwui eina theikhui ngaka athang chuyenla teokhala mention sāhaira, athang thāda mi akhaniwui makakashung eina ithumwui generalize sāthuihaila khalei thāda thei, kha ithumwui example sāda, chatyur kateina ithumli sāza kapai leira, yangkashibingna ithumwui ngaleili rākapai leira, kha ithumna khangakao hi, ithum yur shipaibingli khangakaona. Ithum khangakao hi yang. Chieina arui public bingna, ithum yaruibingna, yur shipaibingli kathāda mathāmeida katompai. Ithumna kathāda yur shipaibingnala ithum public bing eina relation hi kathāda mathāngasakpai. Ithum hi khi sāakhava arui Shirinmina hāngkahai thāda kachichāwui role hi kathāda khuilaga sāpai. Thāda nawui theikakhuili ithumwui yaruibingli ranu, yang ithumwui Nagawui kathānabingli ranu, kachikathā chānpao hi chiphungngaili kachikathā khanuithot akha sāda nawui malung kachāng malung kharing athishurda kachikathā chānpao hi mingaikhala kaji hina nawui closing remark sāda, or athang nana mahāngpai na thāla leikhala chi hāngsang chilaga closing remark sāda kha hāngmilu cho. Ili hānglu jiakhava ithum yur yang, ithum NSCN eina ithum yarui, mataimeikapta ithum youths bing, khanuithotbing hi relationship mathāmeikhavai jiakhava, kathānava chinala thāntheilāk eina thān, khamashung shongfa chili thān, thāda aruihon ithum khararchan kachungkha shāi yang, pheisā eina bichar sākahaiwui jat, chikathā shāda ithum khanuithotlila chi, chikathā chānpao kashā eina ning sāzangngasakna jina. Chieina ithum kha kashurabingnala shurtheilāk eina shur, thāda khayangmang, mere spectator na khang thāda chi kasā maningla kha yangmang, yangmang yangpamlaga judge sākapam maningla, ithumla yurna, ithumla yur, ithumna senkaki chi, ithumla zanga, ithumla part akhana, athummangli machihānpamhaila, ithumwui khi sāran leidalei, athumli katom theilāk eina katomra, athumnala khararnaobinglila ithumna seihā sāmisa, athumna zatda khalei, athumna achieve sākida hotnada khalei hi seihā sāmisa, katomla katom theilāk eina katomda, thāda ithum naoshinaobingnala, ithum khanuithotbingnala ithumwui part chi mathālāk eina khuilaga katom ngasakngai. Okay. Alright, ningshihaira Juliet, mathālāk eina share sāmihaira ithum kathānabingnala, hi nganākhui kala ithum yaruibingla nganākhuida, ithum kachichāwui sākathei sākhani sālākra da shitsanga. Shirinmi nalila, nawui closing remarks sāda arui ngarai kacha, thāda ithum public bing zangzangakha yarui zang, matailāk ithum khanuithotbing, ithum kathāda ithumwui role hi ngareolaga, ithum Naga National Movement hi ithumna katom, I mean, part khuipai, or ithumwui Naga kaji mingpho, ithum Naga kaji miyur hili, ithum kathāda katompai, ya, ithum kathāda promote sāra, ithum kathāla ithum preserve sāsi, kala ithum kathānabingnala, ithum eina kathāda mathāmeida ot sāngarumpai kaji, nawui theikakhui, nawui suggestions la khami ngasakngaidalei. Arui ithum Tangkhulbing hi, Tangkhul mang maningsāra, mikumobing hi, kachichā khalattawui apamli maningla, mipā chiwui apamli maningrangkha nangda matheimana da hānga. Chieina ithumna mi akhali, or ithumwui kathānabingli mamatuiranglakha athum sāsāsi chiva kathāni khala yang da phaningngasakngaiya. Marakhaliva chotlāk eina kachot kachāng tarākha phunglaga khāngda zatda khalei chili, ithumwui katonga zanglaga rarmida khalei chili, ithumpana maningshila, makatom theila, kha yangshat tui eina or tui chi machānala hāngkahai atam chitharan katonga give up sāngai atamla rāsāra. Chieina athumwui efforts chi ithum encourage sāmilāksa chiva hi hāngngaiya. Seihā sāki einala ithum seihā sāmingarokchingsa chiva hi hāngngaiya. Chieina khanuithot akha sāda ithumna khi sāpai khala kaji chi ina teokha hānghaoga. Sure. Ithumna yurli katom miki kaji hi, raili vālaga nongmei singda kazat chimangna maningkachang ni wo. Laa sākathei pa china Nagawui identity chi proof, enhance sāpai chi. Kala lairik kapi kathei pa chinala Nagawui uniqueness chi kapilaga sangkā atam chitharan chili mi katongana worldwide paphao sāmalapaiya. Kha nawui eina tamkakhui mi akha khaniva leisāshonra kaji pa hi hāngngai. Chithākhameina artist pa chila, YouTuber pa chila, blogger pa chila, kachichāwui role leisera. Ila katamnao akha sāda ina khi sāpai, ina iwui ngasotnaobingli, Nagawui makatheibingli, or ina theikahai part chi ina share sālaga athumlila aware sāngasakpaiya. Khipāda thei, ina kahāng eina athumla patriotic feeling leilaga, yurli khangachon mi akha ngasāsālu hon thei. Chieina ithum kachichāwui part leikho kaji pa chi hāngngaiya. Chieina ithum Hebron exam wui ina akha supplement sālāk haoga. Lastly, ithum, ishiwui mi akhana, athumli nathum khi message mishokngai khala da hāng jina. Laga hi opportunity hi thāda machālāk chi arui hi hāngkhui haoga. Ithumna cruise phungda khalei hi, ithumwui vang mang maningkho, ithumna cruise phungda khalei hi, ithum katongawui vang zanglaga, cause akhawui vang, ithum Naga freedom samphang khavai, chotlala, ringphālala, chiwui vang zatda khaleina. Nathumwui katong khami chi ningchāngkho, nathumna ithumli, ithumwui makakashungwui vang eina, ithumwui khavātwui vang eina, maringkaphā leisālala, ithumna zatda khalei cause chiva, Naga freedom samphang khavaina. Ithumli makatom sālala, ithumwui cause pa chiliva, katom milu kaji chi athumna hāngchiphunkho kaji pa hi hāngngai. Laga, khanaowa sāda, nashi team li, Indigenous Hills Network team pa shili kachangkhat ningshirko hithā opportunity khamiwui vang kala viewers binglila. Makakashung mavākapai leisālala nathumna chipemmilu kala khiyon khalei chila pheomilu kaji pa hi hāngngai. Okay. Ningshira, aja Shirinmeina Chuyet, nanili chānphai sāda, i zangzang kha naniwui eina kachungkha tamkhuira, kachungkha nganākhuira, ithum viewers bingla kachungkha theikhuira da shitsanga. Ithum hili opinions express rākasā hi, personal experience, personal opinions share rākasāna. Ithum kaikhawui vang chākapai leisālapai, kaikhawui vang machākapai leisālapai, kha ithum kaichā opinion thāda express kasā eina khipālikha sākazang maleiranu, kha ithum Tangkhulnao sāda, Naganao sāda, ithum opinion hi thāda leikho, ithumwui Nagawui issue thāda leida khalei, ithum katomngaida lei, ithum katomda leikho, kala ithum khanuithot akha sāda, Nagana kaji mamalailākasa, ithum identity kachichāna khuiphungsa kajiwui objective chiwui eina chānphai kasāna da shitsanga kala chiwui, ithum arui thā chānphai kasāwui manga eina mi kachungkhalila enlighten sāmihaira da shitsanga. Ningshi kachangkhatta, nani kathā yurli, Tangkhulli, Nagali leikashi khalei hi kachungkha ringphai, kala ningshi. Hikathā khanuithot chungmei shokranu. Arui Shirinmeina kahāng thāda, ithumwui cause leida khalei hi, hili kakatoma avung sāngasakngai. Kala naniwui manga einala mi kachungkha tamkhuiranu. Iwui favorite quote, "It is good to be inspired, but it is great to inspire." Nani khaniwui mi kachungkhali inspire sāmida lei da shitsanga. Chieina ningshi, nani khanini lairik tamzatranu, ot sāranu, akha akhali zatranu, naniwui manga eina, arui ithum athang teomeikha mention sākahai thāda, proud Naga kaji chi naniwui eina theiranu, kala mi kateinala, khanuithotbingna ithum Nagawui ngashan hi mashimānla, ithum Nagawui identity mashimānla, ithum promote sāsa kaji, nanili khanao sāda ningshirko kajiwui kahāng eina phonda wish sāluishitda lei, ningshira. Kala aja episode yangmikahaiya yarui saikorala kachungkha ningshira. Aja khanuithot khani theithāmeilāk eina aniwui experience, aniwui opinion share sāmira. Ringphālāka. Hikathā chānphai sākida iwui episode lila khare kharena, iwui talk show lila first episode na Nagawui maramli thā khararchan sāi chieina khanuithotbingli thāda interact kasā kaji ringphālāka. Aniwui genuine sālāk kahaiya, tharzari kahaiya opinion share rākasā hi ithumna welcome sākhuira da shitsanga. Opinion hi wuklung kathar eina, ning kathar eina share sāda khaleina da khui. Maramva ani khanuithot fui, anina okthuirāda, ithumwui struggles leida khalei, ithumwuili crisis leida khalei, hiyākha machukvālaga burden leida khalei theilaga, ithum kathānabing, ithum yaruibing saklāk eina khuisa, ithumwui Nagawui issue hi ithum sangkharaira kala arui ithum Naga sāda okthuida khaleili, yangkashibingna athumwui culture zatna khavai, ithumli athumwui zatkhana impose sālaga hithāki sāki da ithumli kachungkha compromise sāngasak leida lei. Kha ithum Naga akha sāda unique sālāk kahaiya yur akha sāda okthuisa kha ithum compromise masāpaimana. Na iwui sākhavā, na iwui kharing kharak, na iwui shanvai chonvai, na iwui kashai kashā, na ili ngaikhangaina Varivarana somihaida khalei hi, zatyur kateili compromise masāhaisa, zatyur katei mang sālāk haisa, na i Tangkhul sāchingsa, na i Naga sāchingsa, chi sāsa jiakha na iwuili leida khalei identity bing unique sālāk eina, unique sālāk eina, chayur kateiwui eina, ngakai khangai eina mihaida khaleibing hi ithum preserve sāsa. Kala hiwui vangda ithum Naga cause wui vangda ithumli ngararmida khalei mibing chila ningshisa, katom misa, athum vang eina ithum chāda leishapda khaleina. Aruihon atam sensitive sālāk kahaiya, crucial sālāk kahai atam ngasāda lei, Tangkhul ithum Nagabing ithum khokkha sāsa. Khokkha sāsa, khokkha kasā mang hina ithumwui yur hi ngatangkhuishapra kho kaji khanaowa sāda nathum katongali wisak ngaina. Next episode li ithum saikora samphangshailuishitsa.